Witajcie w Kłodzku, spokojnym i dostojnym średniowiecznym mieście. Ale czy na pewno? Spójrzcie na tę twierdzę. Wygląda, jakby miała przetrwać wszystko, a jednak historia pokazuje, że upadła w ciągu jednego dnia. Pod Starym Miastem znajdziemy natomiast labirynt piwnic i tuneli, w których kryją się historie o skarbach i duchu dawnego kupca. Nad rzeką czeka na was gotycki most, który jest starszy niż ten w Pradze i pamięta opowieści o słynnej trucicielce. Kłodzko to miasto historycznych niespodzianek. Jesteście gotowi, by je poznać? Przekonajcie się sami, co się w nim kryje. Ruszamy! Razem w Polskę to seria, w której razem z wami odkrywamy najciekawsze miejsca w kraju, nie tylko te znane z pocztówek, ale także te, o których rzadko się mówi, a zdecydowanie warto je zobaczyć. Od ponad 10 lat jeździmy po Polsce, szukając historii, miejsc z klimatem i atrakcji, które potrafią zaskoczyć. Opowiadamy konkretnie, bez nadęcia, tak żeby zaciekawić i zainspirować do własnych wypraw. Jeśli lubisz podróże, ciekawostki i chcesz wiedzieć, gdzie naprawdę warto pojechać, ta seria jest dla ciebie. Naszą wędrówkę po atrakcjach Kłodzka zaczniemy od monumentalnej twierdzy, jednego z największych i najlepiej zachowanych obiektów obronnych w Polsce. Wznosi się majestatycznie nad miastem, będąc jego głównym symbolem i niemym świadkiem burzliwych dziejów. Jej mury wciąż emanują siłą i opowieściami sprzed wieków. Witam Was bardzo serdecznie. Chcielibyśmy Was zaprosić na Twierdzę Kłodzką, na 1000 lat historii. Moi drodzy, oprócz pięknych widoków, oprócz bastionów, oprócz wystaw nowoczesnych, możecie dotknąć tutaj, poczuć prawdziwą historię. Oprócz fortyfikacji posiadamy również 7 km różnych podziemnych korytarzy, które znajdują się po jednej stronie fortyfikacji. Oprócz dziennego zwiedzania mamy również zwiedzanie nocne, gdzie możecie poczuć tą historię na własnej skórze, wchodząc w początek XIX wieku. Także cała masa atrakcji, cała masa rekonstruktorów, wspaniałych ludzi, którzy tutaj pracują i którzy są gotowi na to, żeby opowiadać Wam historię tego miejsca. Zbudowana w XVIII wieku w kluczowym dla Prus i Austrii momencie, Twierdza Kłodzko była czymś więcej niż tylko fortyfikacją. Pełniła rolę strategicznego gwoździa wbitego w serce prowincji, mającego na celu kontrolowanie każdego ruchu wojsk i ochronę granic. Dzięki swojej budowie i położeniu na wzgórzu z pozoru wydawała się nie do zdobycia. Jej masywne mury i ponad 300 armat gotowych do wystrzału w każdej chwili miały odstraszać wroga i zapewniać przewagę w każdej potyczce. To miejsce miało być ostatnim niezdobytym bastionem w rękach pruskich. Była gotowa do oblężenia, mając na stanie prowiant, broń i kilka tysięcy żołnierzy. Była tak solidna, że mogła przetrwać najcięższy atak. Austriacy, mając świadomość jej potęgi, musieli myśleć o jej obejściu, co tylko pokazywało jej strategiczną wartość. Potęga twierdzy zależała od sprawności jej artylerii. Ale jak wyglądała obsługa takiego kolosa? Jak w kilka minut naładować i wystrzelić pocisk o wadze kilkudziesięciu kilogramów? Przyjrzyjmy się z bliska, jak działało to w praktyce. Więc zaczynamy od grajsaru. Bierzemy grajsar, może Pani złapać grajsar w ten sposób, tak zwany małpi chwyt i włożyć go do środka, proszę bardzo,
do samego środka, tylko tak kciuki, żeby były pod spodem, żeby było coś takiego, że w razie wybuchu wtedy pchamy do samego końca. Super. Jak jest opór, to prawa, lewa kręcimy. Jeszcze może chyba kawałek dość. O, super. I teraz prawa, lewa trzeba kręcić, żeby wszystkie nieczystości wyciągnąć. I jak pani wykręciła, to można śmiało ciągnąć do siebie. Fantastycznie. Dobra, to przyjmuję. Grajcerowanie zrobione. Teraz ładunek. Czysty proch, proszę bardzo. Można odprzodowo włożyć w ten sposób. Odwrotnie. O, w ten sposób, tak, dokładnie. Elegancko. Kolejny punkt to jest nic innego jak użycie stempla. Stempel to jest ta drewniana końcówka. I po prostu delikatnie przesuwam ten nasz ładunek, aby znalazł się on w tym miejscu. Więc tutaj ubijam, żeby mieć pewność wystrzału. Kolejnym krokiem jest użycie przebijaka. Przebijak to jest nic innego jak taka igła i my teraz tą igłę wkładamy tu do naszego otworu zapałowego. Czyli po prostu otwieramy nasz ładunek. Może śmiało pani góra, dół tym przybijakiem otworzyć nasz ładunek. Ciągnąć do góry. O, super, góra, dół. Pod każdym kątem, góra, dół, żeby zrobiła się w nim dziura, żebyśmy stworzyli ścieżkę prochową. Fantastycznie. Myślę, że będzie dobrze. Kolejny punkt, prochownica. Tu jest proch drobnoziarnisty, więc my do tego otworu zapałowego wpisujemy całą masę drobnoziarnistego prochu. W ten sposób, żeby stworzył się taki kopczyk. I pozostała nam ostatnia funkcja. To jest lądownica. Ja zaraz zapalniczką podparę ten sznur lądowy. On jest nasączony naftą. Pani zadaniem, pod kątem tak 45 stopni, jak ten sznur się będzie palił, musi pani dotknąć ten palący sznur do tego naszego kopczyka. Okay. Jak będzie kontakt, to będzie wystrzał, nie? Podpalamy sznur lądowy. On jest nasączony naftą, więc powinien się nam dobrze palić. Proszę bardzo, na samą końcówkę złapać. I jak będzie pani gotowa na komendę Achtung, dotyka pani ten kopczyk do tego. Achtung! Gratulacje! Strzeliła pani z 18-metrznej armaty i od razu po wystrzale oni moczyli tą drugą końcówkę w wiaderku z wodą i wkładali do lufy w celu ostudzenia przed kolejnym wystrzałem. Zobaczcie, jak tam ten otwór zapałowy nam tutaj się dymi, więc my to po prostu ostudzamy. I tak naprawdę jesteśmy gotowi do następnego wystrzału. Historia jednak bywa ironiczna, a ta potężna twierdza wbrew swojej reputacji upadła w ciągu zaledwie jednego dnia. W 1760 roku podczas 5-godzinnego szturmu wojsk austriackich kula armatnia uderzyła w redutę, powodując potężny wybuch, który przeraził pruskich żołnierzy. Uciekli w głąb fortyfikacji, pozostawiając ją bezbronną. Generał Laudon, widząc pustą część twierdzy, natychmiast wysłał tam swoje oddziały, które wdarły się do środka. Sytuacja doprowadziła do efektu domina, kolejne bastiony jeden po drugim poddawały się bez walki. Ta historia pokazuje, że nawet najpotężniejsze mury mogą upaść, gdy brakuje woli walki. Co działo się z twierdzą dalej? Mimo utraty w 1760 roku Prusacy wrócili tu 3 lata później, a twierdza przez kolejne dekady była systematycznie rozbudowywana i unowocześniana, stając się jednym z najciekawszych dzieł inżynierii obronnej w Europie. Jej rola militarna była kluczowa aż do XIX wieku. Prawdziwy chrzest bojowy przyszedł w 1807 roku, kiedy wojska napoleońskie pod dowództwem Hieronima Bonaparte oblegały miasto. Twierdza stawiała skuteczny opór i wbrew wszelkim przeciwnościom nie została zdobyta przez Francuzów. Jej kapitulacja była jedynie formalnością wymuszoną przez traktat w Tylży.
W drugiej połowie XIX wieku twierdza zaczęła tracić na znaczeniu militarnym i z czasem została przekształcona w ciężkie więzienie. Więziono tu zarówno więźniów politycznych, jak i jeńców wojennych, w tym polskiego harcerza Władysława Planetorza. Służyła również jako obóz pracy i miejsce kaźni, co nadaje temu miejscu wyjątkowo ponury, ale niezwykle ważny wymiar. W 1944 roku, kiedy armia radziecka była coraz bliżej Warszawy, coraz bliżej Łodzi, padła decyzja, żeby część fabryk zbrojeniowych przenosić w głąb III Rzeszy, czyli między innymi tutaj do Kłodzka. To było perfekcyjne miejsce. Dlatego 1500 osób zostało przetransportowanych z dnia na dzień z Łodzi właśnie do tego miejsca, na ten donżon, w tych naszych historycznych kazamatach napędzali tą machinę Wehrmachtu. To byli bardzo młodzi ludzie, często mieli 16-18 lat, pracowali 12, czasami nawet 14 godzin każdego dnia. Produkowali tutaj m.in. pociski V1, elektromechanikę, różne okablowania. Co ciekawe, w 1945 roku, jak wojna się skończyła, to ludność z koncernu AEG, który zresztą istnieje do dnia dzisiejszego, zbiegła tutaj do Kłodzka i często oni byli tymi pierwszymi obywatelami w tych nowych granicach Polski, więc wykorzystali to polityczno-gospodarcze zamieszanie i zajęli te pierwsze nieruchomości już w nowych granicach naszego kraju. Jeżeli byście chcieli dowiedzieć się więcej o historii II wojny światowej i właśnie o tym obiekcie, zapraszamy Was serdecznie. Mamy setki fantastycznych opowieści o tamtych czasach, które na pewno Was zainteresują. Spacerując po naziemnej części twierdzy można poczuć to, co czuli dawni żołnierze, a z murów rozciąga się zapierająca dech w piersiach panorama całego Kłodzka i otaczających gór. Na dziedzińcu zobaczycie również czołg T-34, będący nawiązaniem do popularnego serialu, którego jeden z odcinków kręcono właśnie w twierdzy. Wewnątrz poznacie historię jej wojennej potęgi i codziennego życia. Zobaczycie także zrekonstruowane wnętrza, w tym lazaret, czyli dawny szpital wojskowy, oraz wystawę o życiu codziennym żołnierzy. Sprawdzicie także, jak wyglądała kuchnia i sypialnia. Odwiedzicie wystawę poświęconą kampanii inwalidów, gdzie pracowali żołnierze, którzy utracili sprawność. Prawdziwe sekrety czekają jednak pod powierzchnią. Podziemne korytarze to labirynt, który kiedyś służył do obrony. Można tu zobaczyć dawne kazamaty, magazyny i tunele, a jedną z głównych atrakcji jest zwiedzanie labiryntu chodników kontrminowych. Były one drążone w glinie, tak aby w przypadku ataku przeciwnika można było podejść pod jego stanowiska i zdetonować ładunki wybuchowe, które miały osłabić jego pozycję. Dziś te chodniki są bezpieczne dla zwiedzających, a jedna z turystycznych tras prowadzi właśnie przez ten labirynt wąskich i krętych przejść. Jeżeli byście chcieli dowiedzieć się czegoś więcej na temat pruskiej armii, czegoś więcej na temat XVIII-wiecznego, XIX-wiecznego życia, czy na temat na przykład II wojny światowej, bardzo serdecznie Was zapraszamy do Twierdzy Kłodzko. Cała masa atrakcji, czekamy na Was, jesteśmy dla Was dostępni i odpowiemy na wszystkie Wasze pytania. Zapraszamy serdecznie. Twierdza to symbol militarnej potęgi, który góruje nad miastem, ale pod nią czeka zupełnie inna opowieść, o wiele starsza. Pozostawiamy za sobą mury fortecy i zejdziemy w głąb średniowiecznego serca miasta. Tam, w labiryncie korytarzy i piwnic, skrywa się historia drążona przez pokolenia mieszkańców.
Tuż przy twierdzy schodzimy w dół, by poznać drugą twarz Kłodzka, tę ukrytą pod ziemią. To podziemna trasa turystyczna, która prowadzi przez labirynt korytarzy i piwnic, tworzonych przez dawnych mieszkańców już od XIII wieku. To unikalna pamiątka, która jest świadectwem wielowiekowej historii Kłodzka. Podziemia Kłodzka zaczęły powstawać w średniowieczu, gdy kupcy i rzemieślnicy kopali pod swoimi domami, tworząc wielopoziomowe magazyny i składy, które sięgały nawet 30 metrów głębokości. Szybko okazało się, że służą nie tylko do przechowywania towarów, ale także jako schrony podczas wojen, a nawet wielkiego pożaru, który zniszczył miasto w XVII wieku. Dzięki swojej solidnej konstrukcji podziemia uratowały życie setkom mieszkańców. W XX wieku część tych podziemi o długości około 600 metrów została udostępniona dla turystów, stając się jednym z symboli miasta. Poza praktyczną rolą magazynów i schronów, podziemia kryją inną, bardziej tajemniczą historię. To miejsce, gdzie rzeczywistość splata się z legendami. Mówi się, że w korytarzach błąka się duch kupca Skąpca, który pośmiertnie pilnuje swoich skarbów ukrytych gdzieś w mroku. Legenda głosi, że wciąż można usłyszeć jego płacz, a w powietrzu unosi się zapach starych monet. To przestroga dla tych, którzy przekładają bogactwo nad dobro innych. Spacerując krętymi korytarzami można poczuć, jak wyglądało życie w tym podziemnym mieście. Zobaczycie stare beczki, narzędzia i rekonstrukcje scen z życia dawnych Kłodzczan. Trasa turystyczna to także doskonała okazja, by poznać mniej oczywiste fakty z historii miasta. Dowiecie się, że w średniowiecznym Kłodzku funkcjonowało kilkanaście studni, a jedna z nich, studnia piekarska, miała aż 60 metrów głębokości. Zobaczycie także replikę miejsca publicznej egzekucji i poznacie historię katów kłodzkich. W dawnych czasach kary stawały się coraz surowsze, a w procesach inkwizycyjnych dopuszczano nawet tortury. Tutaj każdy korytarz ma swoją historię, a legendy o duchach i ukrytych skarbach dodają temu miejscu aury tajemnicy. Wracamy na powierzchnię, ale to jeszcze nie koniec naszej podróży. Zobaczyliśmy, jak Kłodzko funkcjonowało pod ziemią, a teraz czas przyjrzeć się, jak tętniło życiem. Przeniesiemy się do miejsca, gdzie bije puls miasta od wieków, a stary kamienny most łączy historię i teraźniejszość. Wychodzimy z mroku podziemi prosto na Stare Miasto. To tutaj na rynku bije serce Kłodzka. Wąskie uliczki i kolorowe kamienice połączone majestatycznym mostem gotyckim tworzą pocztówkowy widok, który od razu przywodzi na myśl Pragę. To miejsce, które niegdyś tętniło gwarem kupców i handlem, dziś stało się spokojnym punktem spotkań i opowieści, które skrywają nieco tajemnic.
Stare Miasto i jego rynek były świadkiem największych sukcesów i najcięższych chwil miasta. Już od XIII wieku pełniły rolę tętniącego życiem centrum kultury i handlu. To tutaj odbywały się targi, na które przyjeżdżali kupcy z odległych stron, a gwarna atmosfera wypełniała wąskie uliczki. Miasto stało się ważnym punktem na szlaku handlowym łączącym Czechy ze Śląskiem, co sprzyjało jego dynamicznemu rozwojowi i rozbudowie. Z kolei most Świętego Jana, pochodzący z XIV wieku, jest jednym z najpiękniejszych i najcenniejszych zabytków miasta. Co ciekawe, jest on starszy od słynnego mostu Karola w Pradze, a mimo to często bywa nazywany jego miniaturową wersją. Skłania to jednak do refleksji, czy to aby nie praski most był wzorowany na kłodzkiej przeprawie. Most Świętego Jana cudem przetrwał nawet największą powódź w 1997 roku. Rynek i jego okolice kryją wiele tajemnic. Jedną z nich jest historia słynnej trucicielki Charlotte Ursinus, która odsiadywała wyrok w kłodzkiej twierdzy. Według legendy podczas oblężenia miasta w 1806 roku, będąc zwolenniczką Napoleona, próbowała zatruć wodę w studni piekarskiej, aby osłabić obronę miasta. Dziś w domu przy rynku, w którym mieszkała, w kamienicy nr 36, nomen omen znajduje się sklep zielarski. Przypadek? Czy może nawiązanie do historii? Spacerując po moście, warto zwrócić uwagę na 6 kamiennych rzeźb świętych, które opowiadają o duchowym życiu miasta. Jedną z nich jest figura świętego Jana Nepomucena. Zwróćcie też uwagę na znajdującą się na moście rzeźbę Piety, która jest najstarszą z całej kolekcji. Na rynku można podziwiać okazały ratusz w stylu neorenesansowym. Jego budynek to właściwie nowa budowla, bo poprzednie aż 3-krotnie spłonęły w pożarach, w tym ostatni raz w 1886 roku. Cudem ocalała tylko wieża. Zwróćcie uwagę na barokową fontannę z rzeźbą lwa czeskiego. Lew w herbie miasta, a także na tej fontannie ma 2 ogony. Dlaczego? Według legendy posłańcy z Kłodzka, przewożąc kamienną rzeźbę lwa, upuścili ją, a ta pękła w miejscu ogona. W geście pokory wrócili do Pragi. Król, zamiast ukarać ich za niezdarność, rozkazał dorobić lwu drugi ogon, na znak wyjątkowości Kłodzka. W pobliżu fontanny stoi jeden z najstarszych pomników na ziemi kłodzkiej, wotywna figura Najświętszej Marii Panny. Została ufundowana przez zakon jezuitów w 1680 roku w podziękowaniu za ustąpienie epidemii dżumy. Według legendy posąg jest dziełem lokalnego rzeźbiarza, co czyni go nie tylko symbolem wiary, ale też świadectwem kunsztu ówczesnych kłodzkich artystów. Zostawiamy za sobą gwar rynku. Przed nami kolejny majestatyczny zabytek, który skrywa w sobie niejedną tajemnicę. Pośród gwaru i zabytków Kłodzka jest jedno miejsce, które od stuleci stanowiło jego duchowe serce. To potężny gotycki kościół w niebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Jego strzeliste wieże górują nad miastem, a w jego murach kryją się opowieści o wierze i cudach, które przetrwały wieki.
Historia tego miejsca sięga aż 1194 roku, kiedy to istniał tu skromny drewniany kościółek. Kamień węgielny pod obecną murowaną świątynię położono w 1344 roku z inicjatywy kłodzkich joanitów. Głównym fundatorem budowy był Arnost z Pardubic, pierwszy arcybiskup praski, który po swojej śmierci w 1364 roku zapisał znaczne sumy na kontynuację prac. Mimo wsparcia budowa trwała wiekami, przerywana wojnami husyckimi i pożarami. W XVI wieku kościół przyjęli protestanci, ale prawdziwy przełom nastąpił w 1624 roku, gdy świątynię odkupili jezuici. To właśnie oni w ramach wielkiego programu architektonicznego przeprowadzili intensywną barokową przebudowę, która nadała wnętrzu dzisiejszy majestatyczny wygląd. Z osobą fundatora arcybiskupa Arnosta wiążą się dwie fascynujące legendy. Pierwsza z nich opowiada o jego duchowej przemianie. Jako młody chłopiec podczas śpiewania hymnu Salve Regina figura Matki Boskiej miała odwrócić do niego twarz, co skłoniło go do głębokiej refleksji i odnowy wiary. Po jego śmierci wydarzyło się coś równie niezwykłego. Nagrobek Arnosta z Pardubic tajemniczo pękł, co zostało uznane za znak jego nadprzyrodzonej mocy. Ale to nie wszystko. W 1468 roku dwukrotnie z jego nagrobka wypłynął tajemniczy, pachnący olej, który kłodzczanie uznali za cudowny. Ludzie zbierali go, wierząc w jego uzdrawiające właściwości, a zjawisko to pocieszało katolików w trudnym okresie, gdy na mieście ciążyła papieska klątwa. Wnętrze kościoła zachwyca bogactwem barokowych detali, z których wiele jest dziełem wybitnego rzeźbiarza Michała Klara Starszego. Obejrzycie tutaj monumentalny ołtarz główny, unikatową barokową ambonę w kształcie łodzi będącą symbolem kościoła oraz piękne stare organy. W bocznej nawie znajduje się nagrobek arcybiskupa Arnosta, który stoi na solidnej tumbie z czerwonego marmuru. Natomiast poza kościołem warto zwrócić uwagę na czarną bramę, jedyny zachowany fragment dawnych murów cmentarnych. Na jej szczycie widnieje motto jezuitów „Na większą chwałę Bożą”, które przypomina o tym, jak wielki wpływ mieli na historię tego miejsca. A jeśli wierzyć legendom, to pod kościołem znajduje się tajemniczy tunel, który prowadzi aż na samą twierdzę. Przeszliśmy przez Kłodzko od jego najpotężniejszych murów po najgłębsze sekrety. Poczuliśmy wojenną potęgę twierdzy, zajrzeliśmy do mrocznych tajemnic podziemi, przeszliśmy po kamiennym sercu Starego Miasta i dotknęliśmy duchowej historii Kościoła. Ale to tylko fragment opowieści. Największe niespodzianki czekają, byście odkryli je na własne oczy. Zapraszamy do Kłodzka, miasta, które najlepiej poznaje się na miejscu. A jeśli macie ochotę kontynuować podróż po Dolnym Śląsku, zajrzyjcie na nasz kanał, by poznać również historię twierdzy Srebrna Góra i niezwykłych atrakcji pobliskich gór stołowych. Do zobaczenia!